haino he hambai jotono no hungkaham tinibo chwng haino hai chini atuk twisa motha ba atuk twisa baptist church ningoi samung kaisa subalaina bagui kaisa nukhungo phailajak tini bai chwng tham nukhungno subalai tongo tini chwng tei kaisa nukhungno subalainani bagui jabra hokmung bo samung khlainani bagui phailai tongo tini chwng especially chini Maharaja Bibikram Kishore Manikko ni je achaimani sal abono rekeoi samung khlailaio subalaima bo khak thanglai tongo chwng bebagui tini oro 14 jona nahabaidi oro samung khlainai rok khalalai tongo tini tabung chenglai drop belakina hambai chini hani bubagra achaimani salchiba hingke tini samungo subalaikha cake rok ralailia hingke tini cake rok paina rangkwrui chini sago office school rok bondo tongmani ba hingke samungo phano subalai chini hinui uansuk subalaikha tini chwngmo joto paiui klanglainai bini samung mo bolong oro bo kwbangma hukbar khlainai ba kisti khlainai chwng abono tui kaisa samung tini subalaikha tini buagra achaima salno tui norok nai mano tini subajaknai malik belai lengjak tongha khwasrabui satung tungjago belai satung kwprap ang sakbai thangbo samung khaite tini khlainai phaijai ko dasa tui bose khlaiman khlainai na sinoro tebo samung khlainai tongo sini lala boteo khlaimano bo kajia ko kajak tei masing hape kajak nai bagai bo ekdom kam strong ke khlai tongo tabuk hambai jotono happy birthday sini buagra ni norok bo mo haikaino sini buagra achaimani salno cake rawui pale phono khoroksa tei khoroksa no subalai mano chwng especially tini atuk twisa baptist church ningoi